Nos tur sa cu Rob Vermeer ta e fundador di Checkpoint Color y despues di 52 aña di bo por bisa un trayectoria largo di fotografando eigenlijk e comunidad di Aruba, e ta retira y ta dicidi di crea un coleccion nobo di fotografia. Esaki a wordo presenta na Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied y nan a honra e peticion aki y a duna bo por bisa Rob Vermeer e posibilidat di fotografa na diferente sentro di bario, sentro di enkuentro di komunidat. Nos a bai Stichting Rancho, Marshe Rancho, nos a bai na Tito Bolivar na San Nicolas i asina Rob Vermeer a kuminsá ya invitá e pueblo arubano pa ta parti di su kolekshon nobo di fotografia. E meta ta pa pa hasi visibel e diversidat i multikulturalidat di nos hendenan. E e intenshon ta pa despues di ku nos terminá e e periodo di sakamentu di potret ku ta tumando lugar awe na Checkpoint Color, lo lo bin un selekshon di potret ku lo wòrdu presentá na Senso i na Oranjestad. I nos ta spera tambe, nos a ya aserká algun por bisa kompanianan di sektor privá ku lo kier sponsor nos proyekto pa nos por yega na un fotobook. Den e fotobook aki nos ke presentá tur esnan ku a partisipá na e proyekto i asina tambe bo por wak ya henter e kolekshon di nos hende. Ya, i kon bin Senso? Senso, ya, Senso ta eigenlijk e e lugá unda bo ta registrá bo mes komo ya residensia aki nan na Aruba. Dus i Rob Vermeer tambe ta ta konta ku el a bai papia ku e direktrise di Senso i e direktrise di Senso a kont'el ku nos tin mas ku 90 plus diferente nashonalidatnan na Aruba. Dus esei ta algu ku a inspirá Rob masha hopi mes, anto bra p'esei e kier a honra esei na Senso.